Salut Elliot. Salut. Tu vas bien? En pleine forme. T'as été sage cette année? Très sage. Très sage? Ouais. Ah, t'es le premier qui me dit ça. Bon, j'ai un petit quelque chose pour toi. Merci beaucoup. Mais je t'en prie. T'as une idée de ce que ça peut être? C'est mou. C'est mou. C'est mou. C'est petit. Ah. Ah. Des éponges. Des éponges. Ouais. Avec deux côtés, hein. Est-ce que ça t'évoque quelque chose? Ouais, une petite histoire qui m'est arrivée il y a quelques années. On écoute. Quand j'étais à Bienne, j'ai acheté une voiture. Mm-hmm. Quelle voiture? Une Mercedes. Ah. Une nouvelle Mercedes. Ouais. Et une semaine après l'avoir reçue, je me suis dit, je vais aller nettoyer avec mes amis. Et on a tous utilisé des éponges, donc jusque-là, tout va bien. Pour la faire briller. Exactement. Pour qu'elle étincelle. Exactement, c'était une belle voiture, toute noire en plus. Donc, ouais, c'est important. Hein. Voilà. Et malheureusement, pendant le nettoyage, j'ai pris le mauvais côté de l'éponge. Ah, t'as pris la même éponge que celle-là? Ouais, exactement la même. Et donc, t'as... Et j'ai frotté, avec en fait, le pendant vert. Tout le nettoyage, avec le côté vert. Aïe. Et après rinçage, c'est là que je me suis aperçu qu'il y avait plein de rayures en fait sur toute la voiture. Quoi. Puis qu'il y avait un côté qui était fait pour la voiture et voilà. Un autre pour la vaisselle. Et je m'en suis pas vraiment rendu compte tout de suite. Et j'ai même nettoyé la voiture d'un ami aussi avec. Aïe. Juste la portière, et il était bien content de voir les rayures. Quoi. Donc voilà, moment rigolo quand on y repense, mais sur le moment, pas trop. Et depuis, t'as ouvert un carrouage, c'est ça? Exactement. D'accord. J'ai surtout changé de voiture, toi. Ah, t'as changé de voiture? T'as pas changé la peinture? Non. Et je la lave plus tout seul, maintenant. Et tu la laves plus tout seul? Voilà. Bon, tu sauras quoi en faire. Exactement, voilà. Je te souhaite un joyeux Noël. Merci beaucoup. Allez. On se fait un câlin? Mais oui. Allez. Et bonne année. Merci.